Benvidos a todos e a todas un ano máis á presentación do pregón das festas do Divino Maestro. Unha presentación de un pregón na cal este ano o alumnado de cuarto da ESO aportou o seu graniño de area. Unha presentación, un pregón e unhas festas que teñen moitos anos de historia. Aparta, festas. Con esta seriedade non chegas a ningún lado. Estamos de festas, hai que celebrarlas como se merece. Douche razón, estas festas son máis que merecidas despois de todo o que tivemos que pasar. E por iso teñen que ser espectaculares. Como xa dixemos, o alumnado de cuarto é o encargado de axudar no pregón das festas e dos xogos que temos organizados. Onte foron eles. Hoxe somos nós e mañá seredes vós. Como un tsunami siento el aire entre mis dedos. El cielo avisa de que algo pasará. La mente en blanco presenta todos mis sueños, esos que por fin puedo alcanzar. Se pone el sol dejando un paisaje inmenso, con el color de la esperanza y del amor. Como una estrella deja huella mientras muere, eso es lo que tengo que aprender. En mi mano voy a ver que algo hoy puede suceder y la euforia dejará un secreto al que gritar, un secreto al que cantar. Soy como el aire que va a toda velocidad, solo estoy yo y mi caminar. Soy como el cielo que revienta de repente, una explosión, una bomba nuclear. Soy como el aire que revienta contra el mar y va gritando contra el viento, rompiendo todos los esquemas de mi piel, una explosión de euforia y libertad. Me siento vivo y no me tiembla el pulso. Son mis latidos los que marcan el compás. La tierra tiembla y estoy solo en este juego. Si pierdo, vuelvo a ganar. Como un cometa que alumbra todo el cielo, esos segundos que siempre recordarás. Estoy seguro de que muero en el intento y eso es lo que nos hace brillar. En mi mano voy a ver que algo hoy puede suceder y la euforia dejará un secreto al que gritar, un secreto al que cantar. Soy como el aire que va a toda velocidad, solo estoy yo y mi caminar. Soy como el cielo que revienta de repente, una explosión, una bomba nuclear. Soy como el aire que revienta contra el mar y va gritando contra el viento, rompiendo todos los esquemas de mi piel, una explosión de euforia y libertad. Soy como el aire que va a toda velocidad, solo estoy yo y mi caminar. Soy como el cielo que revienta de repente, una explosión, una bomba nuclear. Soy como el aire que revienta contra el mar y va gritando contra el viento, rompiendo todos los esquemas de mi piel, una explosión de euforia y libertad. Bo día a todos, compañeiros. Vimos con moitísimas forzas a demostrarvos que todo importa. Entre todos temos unha alianza, pasaremos este curso con gran esperanza. Na nosa clase permanece unha unión, amor e respeto para cada un de nós. Tedes que brillar, dígovolo de corazón, entre nós e vós hai unha conexión. Somos un equipo. Formamos unha gran masa. Levarémosvos sempre connosco. Sodes a nosa casa. Agora levantadevos das vosas mesas, que xa empezan as nosas festas. Ahora levantaros de vuestras mesas, que ya empiezan nuestras fiestas. Maintenant levez-vous de vos tables, que nos fêtes commencent déjà. Now get up from your tables, that our parties are already beginning.